Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. Halapaini tu ka whakamatala, honani whiroa mai whaingata, no noa tawa ke whai ana, me tatalo moe o tu hei lala. E wisai, parwhakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eneto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e tupo o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu-tupua. Utulai na o tumatanga, mo takau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utukalonga luko e hake anga, utulai na o tumatanga, mo takau no ve ka whakautanga, matangi mari e ko maua whaanga, utukalonga luko e hake anga. He wisai, karwhakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eneto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e topau o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu-tupua. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. Lele a moe mai ko mokotu, ko e whangelolo a halai walu, sia ko ka whoa alo i talau, lo se o whatai situ a o whatu. E wisai, karwhakapo, a maasi mohono fuloto. Kaneongo, eneto, na maunga ki e tai pono. Na e toko, e whanua, e topau o hapai ki o lunga. Ke malui, me o lunga, a tonga ni o whai o tupu-tupua. Ko korike hu whangamoa i he talamalo e whanua, ka mai ngahi talawhatapu kutope, whatapu atu. Be me polo kalamani, talangata e teo whaiktua mama, o ka e tae whainga maari e koe ni, ke whahoko atua e tau polo kalama whatu whanua whao ki he ahoni. Whakampe ku wongo le rei atu pe, e tau polo kalama ke teki mau tolu, ke mo kau mo ki maua, i he polo kalama ko ia o e whewhini.
ke he whainga maari e koe kumau ke he whawhonga whare arewa mo e ki minista Paula Pimen Pikal ko ngā ke whai ha whadala noa ki ai I he whiawhini wolu whiawhia ke taitai rei I he laine malo tau mau e whiawhini e Pimen pia malo mo e ngawe lahi pia me tongana ko lava atu e whiri congratulations ko koe I he ola ko ia ko mau I he whiri Piveni mo whiawhia ha ke he osi koe ni mahu ia te toa breru lu pia mo mea koni ko hoko ko ia I he whiri pia ko mau mai ola ko whiri he kakai una whafoki koe ki whare area I tonga tapifitu. Wala bicho lai pa malo mo whaka maari ko le te bige ufanga te befa tapu. Ko ia. Oku lava toke wahalo te kakai. Pe au toi meria nge foki ai nau whakahalo to solo he mahino. Nei kei ke te whaha a kempeini ka nau hanga pe o assess pe mo fua ki pe ai whahau whatongia he wahenga pe mo whaleari ai. O e konga whuke tahe kua ngoio. O ku toi meria ange ai mahino mai koe ne wini he mahino ku tau whamau popo pe moi mamai kakai he. Kau kei te lahi pe ngā oe solo. Ai mahuinga ke whakaluku fua. Ke win mai mai support ai whainga nega I ke nau voti. O vautu I lahi pe ngā mga tuonga ku hingai koe whamili koe siasi. Kau koe kai koe pe koe. O kai ke nau pou. Ka koe palovea pe whakai kau Afrika. Ka pau o ku ke loto ke kouwha. And we don't go together. Ka pau ke loto ke kouwhas. Ka ke alto ko tahape. Koe anga koe whakaukau me foi process. Kamata u kempeini mo e kungawe whalearea. Mo e kumahui ngā ia he mama e kakai ke tau alwhakata. Ka tau lava alumam. Alu o toi go beyond. Koe pau te oa mai whakatata ki ke alu wawe. Mai alu toko taha. Ai te upega whawhonga koa tanta pua. Mahino nei kei ke full connect ki pe mai kakai. Hono wahenga. He anga koe kusi o ke anga I vauti. Ai koe mea koe mahu inga I solo pako ngoi oku. He kono moni whak nau pe tōke ke hauen ki kau ambassador kau. He commissioner he mau whetau ki kau CEO. They were surprised on the decision that I made. Ke oa te haposta mo. Ka koe winga whaki whakatanoa solo mahu inga koe ke te hanga. O whakakaukau mo kakai ke tau alwhataha mo nau mama. Ke lava ke tolonga and you go far with them. Aia oko ngoi I vilahi angi malohi angi ke tau ngā ue goi ni e mahino ka te au ai endorsement e kakai o kui kai ke koe whai whakamama tau koe whai whakalotoa peka whakaheke peka. Aku voren tala li he nau tui mo e nau whalala. O mai e nau voti mai motuan. Koe mau ki toa tu toa solo na peheni. Koe mau lue pe I hala o ui e tu peke e nau tango tu mai nau ngahi I api. Ke whakamanatu e whiri mo no mahu I ngā ke nau o whiri. Koe kau he me nau. O penau tuange ai wheitu whaianga kempeini. Ke tauatai na e kau hufo o ai uksio gagaheke. He koe e nā ku raki kempeini nau hau peo. Nai aloe ai posta, aloe ngai billboardi. Aloe whanki kati,
He nei te ke mahini mo i kakai, te ke ilo he kakai po. Pe koe hae ku mea o kulawa. Wana walo o campaigni, koe uhinga ka o campaigni. Koe taimwe na ulawa ina whakau kau rewa koe ku ngā ue, koe me e tene fua. Koe me e tene fua aki. O mai ke kakai ke nau fua aki. Koe nau ki whaua ki pe. Koe uhinga nau. Koe wapoko o mai analogy. Nā walo kore nau wauti. E ko poto he tālunga. Pea ukai ke uhinga lere I ka au ke ose tālunga pa wao. O toi pea, toi o mai ho mou wauti. Ke te alo whakatontone fui tālunga, pe te alo he. Oho. Whakarere I fui tālunga. Ai koe kau e mena ko ngo I au pito ai. O ku kau unu whataha pepa mai mama, mai mahina e kakai. Ko mea ia ku whawhiawhia ko ngā ku whiri I he tū ko ia hange ko lau kena ki whahoko na kai ke te alu o whai a campaign no molo tuange whai ngā maari ki kau kantiteiti ke nau whai who'o ke nau whahauke campaign ni and I whiri ai majority ko ia o tonga tapu whitu ia koe taha whitu ai whika hange ko lau ke lahi pe ngā ua ki whahoko o ngā kumahaka tae wha ko ni ke hiki hako ha lahi taha ko ia o wahe ngā te ke lava o mau ko ngahi ngā ue ke process o wai ai konga o kupehe I he ko sia watu hati ki te whakailo o koe ko whakaukau ki ai koe ke make sense na kai ke whaha campaign ko ke ilopo pe kulawa pe whakailo kita tae campaign I ha whainga uhinga he campaign ko watu hati ki te ke te koe kulawa ngā I koe ko ngā ko whainga uhinga hange ko whainga mea koe bribe ko ke ilopo ko hati ki te ko ha mea ko abe holo o ku whailo o ku kulawa ngā E ke pepe ku watu ha whainga malaunga pihege te koe me Commissioner Philly. Solo te tāna ki mai we. Ka te more taimi. Te more taimi. Okay. Ko tu ko ia ai kau Philly ko ni ko hoko. Koe e toko nima I ha mou pureanga fo ou mou huki loto. Koe pe me toko nima na nau I whare area pe ku nau foki mai. Hongo fulu ia. Omi he kakai e toko fitu fo ou. Ni ngahi wāhenga ki he ke. I he kaweinga koe Philly whakapoto ko ha wakai ki ai. Ko ko whi maari au pito ki he whili. Ko ke mana tui whok na ta ostala noa ta he whai tai mention koe ni. O kai malawa e whili whakapoto ia he whonga whili koe ni. Ka koe hange koe lau koe lere I tahaina he anga o tuunga lolo tonga. Ai a koe e pehe ka koe ka waifoke tau tui. Me ka toa peo koe ke mama o ia me whotutua e o tua. And there's a purpose and there's a reasons. Ono toi o mai koe ni e. Ai kau whawhafonga motua, mo I kau whawhafonga whou. Te ki au ia ko mahino I ai te pire kakai ia ko o si ua peke mia. O si hu mai pea koe ni, kau koe ko hake mia ke pehe koe pāti e. Koe pāti e. Koe ke mia nia he foi higher level. Na e uhinga ia I tau. Ai VONC koe o mahuri ai pureanga. Ai a koe kusio koe taimini. E whakanatula pe. E whakanatula pe hu mai ai toko fitu fo o uia. O ilo e whitu ke alaini gai e nau poupou. Whanatula pe. Kakai le lei pe ni a ua mai gai ni. Ka pau te tau. Koe kau whakene solo he mea koe ko whatara noa I. Ke tau ngau e ke rational thinking. Hei kai ke tau lawa ti saiti. Ai foi hala whanonga koe ni. Ai foi mga whaa koe ni.
ta e whakakau mai ki ai e wheitu na tau hau me ai. E tai whakakau mai ki ai wheitu ai ke tau fie alu ki ai, tau fie whanonga ki ai. E kono inga he kulahi whakaukau e hange nau tala noa bena toria he whoi mō me titini. Kai ke nau hanga na toria o whakaukau mai tau whoi hara whanonga he wheitai whaku osi. Te ate whakatata koe niso. He ko sio ku vai au pita mea koe whakakaukau he. Koe kau analaiso koe ni o kunau analaiso e tau tunga whapotikaere. O kai ke nau processes skill seti to tonu ka taha whai analaiso. Nau tala no mai nau tolu pe he toko ni mai tana ke toko ni ma koe ma toko hima koe toko taha wha nau tolu. Fotu pare mia nau tolu. Hange ni o koe ke hange ni nega ke tau fō mai toto he fo i hala whanonga. Na ia intervention e na fio. O restabilize. O hange koe lau koe mea redefine e tau fo i hala whanonga. Hange o ku hau e whainga whakaukau ka kia au. Kau e nia he mga wha whaingo fuata. Ka tene lawa o avoid te whakakaukau. O mai pe. O mai pota ki ka whainga peke mauhane portfolio. Mauhane ha. He ose whiri tala noa nau toke lere ka kai. Paka ose ki mua koe whiri tala noa nau toke lere ka kai. Ose me whiri tala noa ka hane mea uto. Hane mea. Ko hane fono he. Ia ko puanga ni ko whakafua ke angai. Foi whanonga koe ni ki he. Ai koe mahalo koe ahe fitu tuange whaha rikau ni pa mai rewa hango folo. Ke whahuanga ha nominations. Pe toki ui rewa he sea whataimi e whare area ke ke tisaiti ai ke whae e whiri pare mia he. Ke whahawa pe pa. Koe koe situation na tau o mai koe mei ai. Koe toko nima me he pure anga koe na nau o fe paki pa mene a fio. O kunau I whare area. Toko nima ia. Pea toko nima ia mau tolu. O nā mau o whetongi pure anga ko ia. Aia ko kia au in itself o siua I ke mia. Ka wairewa I toko fitu ai kakai. Ko hu tawa taina mai ki loto. Sai. E anga whe ke tauhanga ai e kau whawhawhonga kakai toko ta fitu ke nau tū whata. Koe kupehu I koe te utai whawhoki atu. E anga whe ke tau ai e pure kovi mo e pure lerei ke na tū whata. E anga whe. E anga whe ke tau. Whakatahai. Ai kemi sai. Kau ambeo whamatala pe maino. Koe kemi ulu aki, kemi e pure anga kohiri. Kemi koe iane kai ke ngata, ai kai ke nau disclose u ngā ue lalahi, whakamore lalahi pure anga ki whare area. Na wa upe o paki mwene a fio. Tu a poini, ko pe mato he pe mai he ne a fio. O to e whalala me kau minista kabineti ko ia. To e pe atu he pare mea ia mwene kabineti. Koe kakai to mea whalala mau whalala peki ai. Ele veiti rewa mea whekau I rewa he ne a fio. Ai ne kau hou eiki o I he kabineti. Ke nau whakakisi mai mea. O tupunga ai mafuri e tempine. Sai. E mi rewa taha. Koe tōwhalo whola koe tāpune whare area. O kou fia. Te ki taimi no. Kua whakamao po opo mai mo lava ngā ue lahi. Pea koe ngahi taimi whakamao po opo e. Sai. Solo. Koe ta whi moa da rocket scientist ke te hao whakamatala e mea.
o ku ke pehe ko fe kemi o ku totonu ke hau e toko fitu. Whakanatula pe is a natural progressions o alu ki ai. E ongo kemi goni he kaupa whankakai. Aia ki au. Koi. Aia ki au. O kui kai whe mau ke te whaha whakatau hōsia. Te whaha whaka hano tisaiti ai ue whonua he tua whare he whakapouri. O ko tui ko o hanga he pare mea o extended ai ne invitations ki he tawa fitu wani whiri fo o mai. E ku nau fie pou mai ki ne langa ngawe o tutu. Ai ko moko i kei ne afio. Koe anga i e whakakau. O ku ikai au pito ke utui ke toi whai ha whakatau hosi. E koe mea e o ku loloto ai pure kovi. O ton ke puri veili ta mai lerei. He mea koe ni. Pea o hake ai whakaluku fua e whanua whatatau ke tō whalawhala. Kai tuku e sio kita. Ke whatutua ki ai pure anga. Hoko ke tau whanonga ai he tau e whakoe ni. Koe anga e whakaukau e sona. Aia koe whakaukau mahino ai e whakatala noa kuwhai. Mahino mo halanga koe ni ku ke tala noa ki ai. Ko whi whoki koe ngā i ta whaaki koe ni. I he ta whaaki, i he tau tui whakalotu o ku oange ai whainga maarie, o mai whainga maarie ki he taha kotoa pē o te angana whainga maarie to oua ke whatondone mea koe na whi halaki ulaki. Ka kuk whehu ia o waha ha whainga maarie ki hani i he mou ngau e whakapolitikare, pe koe nau whai befe i whi halaki e tāpune e be matapa whainga maarie koe me te kinau tō. I kai, koe mesi mo whakamore au tua ku iai peia. Ka koe koe pia ka pau pehe koe tōke ke whakaukau o ku iai pehe. O pandu he foi whiripare mia koe nei toko si. Nā ku amanaki te nau pelu. Nā ku amanaki te nau pelu. He kumahino e hau. Ai nea whioke angai. E na o mai ka mau o pou i peha. Ka mau wha maa popo e. Koe isi u koe ka pau ka u whaihala. O tau pehe misi usi. O mea. O koe iau tui au. Koe mea ia tau tolu. Ke tau o mai ai mesi mai whakamore o tu. Koe mea koe ke se ngā wea ki ka pau ka tōke ke whakakau ani o rau ke nau pelu. Tau pelu he wea o si ui mai me hau e whanua ke tau pure i lere angi. Ka tau pelu a sai kātaki he ngai tōnou nou ko whai ka mautui isiu ke hei. Koe pehe ka pau ia tā me kai hasi asirini. Misi usi asirini koe mea ia tau tolu ke whamore. Ko kuinga pia ke o pe koe mea pia oi ponga ngā ue ke whai. E ilo. Koe mahino ai whakaukau aku watala noa ko se o ate whakawhe me he o ke tui pe ko se ave ha whakawhe me pare mia ke toko fitu koe. Ka pae tāna ke toko fitu koe ia ke he ita site. Hau e fitu o hau ka mautolu, ta haua ke kai peke maulawa whao pure anga. Alo e fitu ke ni ma koe, kau whafonga koe, ke kai peke lava o mao hapure anga. A ia koe te sea tu, koe solution pe, koe hau e fitu kia mautolu, pea te whengai mai mahafo iua, ke lava o tahawha, pe koe whainga Porque kau no pere ko fo ke ta no ke kau no pere ko ke mahenea pite lo pe ko fe mea te na wi ai tu ko ke ka ai ha fainga direction ke na tol me alunga ko whakakau mo tu a fo ki a sol
e whakaukau ko te kau no pere o mai o. Wa tau hosi. Ke nau te kau he se ka TV. O tui ko se hanga he ne a fioto whamai. Ai wheitu tonu ke ai kau no pere. Ke nau hoko. Ko e whakatau lama ke pure i lere e whanua. Ko e uhinga e pai ke hoa ai au ke te pire kau no pere. E ku to tonu ke mantui na nau tu whakataha holo he mea nau tui ke alua e whanua. O vare pe koe na foi mafuri taka au koe ne fon. Alua te whainga koe lo meke umiti saa koe te tokanga tau ke pure i lere. Ka koe foi yangi na e whai me i tau mua. Ai ni koe ne me preanga koe ko si o au me keni. Koe foi yangi koe a kou pehe koe. No koe tauhanga ia o whakapapau i. Ai ngahi i Roland Functions. Ai ngahi institution koe ni. Pea moe tau coexistence. Ai ki au iau koe ke uno whaho hake. He koe ni e solo ko ka pau. Ke pehe koe hae uhinga na intervene e nea i he tau kosi. Wai. Patau te tafoka pe da toto e whai mea tau he taimi. Without consideration, hala ke aha tau te ki apasia o ki whakapapa o ki whakaongo. Ange pe koe hae tā. Ai mea o ku wangi maari e gai hono loto. Ai ngoi ko ulau. Kai ke tone ke toi hanga hataha whehu ia. Pe ku wangi ki whe he osi ene tāpuni ko koe. Ai whare alea. Ka koe njolo. Ka koe ni ka hanga whake mea loi. Koe uhinga whake mana tu i he taimi ko koe nau. Au talai o nau tala tau. Ta koe nau hoi tohi koe ki he nea whio o whakahoko. O kui kai ke aha no mawhai pea koe toko taha o ku ke taiwhi. More ho konfiteni me ai o ko ke konfiteni pea au ia. Pana wai rea koe ni. O te mo whakaukau. Wow. Nau tarangi whoki. O te mau whakaukau e pelu. A ene hawhio e hau ia. E whoki mai. O ngari koe hau. Koe statement e ai whare area. Pea. Koe uinga ia na e whoki mai ai. I hene kau no opere na i he kabineti. O whekau ke nau. Whawis. Pea osi ka atoe fo i mea koe ni. Patau toi tuhak tau kau no opere. O fo mo e kawa meni. Pea mo e kawa meni. Mo i fo i toni ma koni o ke tala noa mai ai. O ke pehe. Koe haa ia so. Ka pae ospe fo i mea tau ko osi. Pea toi tuhak e kau no opere ia toi o mai pe. Ai fo i toni ma koni o ke tala noa mai ai. Ke nau te foket mo i ke nea whio. O ke lau ia koe. Koe ne tu koe ni o se mahino pe foki e ka pau te nau foki atu mo timi koe na e hoko e palo pare mahe tau ko osi koe ki tau tui te tol pe koe hae mea hoko e pe tari he nea whio pe kai. Ka koku eke tu e ta whaaki koe ni na ke pehe foki whe ka pau na nau pelu he taimi koe i ti sema he whili pare mea na i me kehe u mea koe na hoko. Ka koku eke te taini mi whe ka pai ose ange ia ku pelu mai toko ni maa ia mo toko fitu na hona tolu o mo whakataha katoa mo toko taha fitu a mo tolu ia o taranga ke he pare mea lolotonga whaideri ha ke he mea te keke te hataha nominate ke pare mea te ke toko taha pe koe ka ke o ature vai mawhai hoko ke whili ho kabineti. Foi scenario po foi ta no mari o ta o ia po mai no le va mo i lo tu va mo con seni. E kai no con poini e solo. Po pau pe ke tau. Pau pe ke tau fra ma popo ki ha ma ka tunga. He kono mo ni le ka fu ke fa ngofua.
e mau fo mo ko pure anga ko osi ani ngon mau ke le ke te ka ana aktiman ke mau rectify ko ha platform ke mau tu fakata kana na o akuri le ko si ui mai ne afio ke pure le wa ke fa lo fua e tau ngau e ko ni ko tau ngau e ke pure le tau tu fakata ke pure le fo ta ko ne bene ne anga hai mai mau to lo Ko tu ko ni ki he quantitati paremia ko ha fonga ki ai o ku te alpe ki tai a hango ni te u alpe ke ofisi pare area ato hingoa dan ko fie paremia ka tok fai holope u malanga ki mui pe ko pau pe ke fai u ngau ki ai a pe mo fe ilonga ki ko to ki ai pe tok fai le u fotu quantitati ko fotu quantitati o pau ge ta ge ne hanga o fotu pe ta ke nga popo pa ki to o ma upe ai ko to ta pare mia e fotu o fotu a te ta ke pe a fa moni ga to ta ke a ko foi to tolu e na la fotu a pare mia ko anga ko expectation ni o to tonu pe ke extend he pare mia lolo tonga ane whakaafe ki he kau quantitative fo ke whengawe aki pia mo mau e nau poupou o ke ne hoko atu he koe mea inia ko nofo pia ui ai e solo tuku kehe ka toki kehe ai ngahi i veri apolo e asi mai koe mea ko nofo e nau whanongo he whehui he taha ka whaiongo ka Winston Peter pe hai ne sio ke paremia pena roto mamahi a Winston Peter he ne hanga o mai whanga wheu pe he koe ne uhinga ne peheni o kuning lotonga whinga ki ngā au e kou e lisins whin ke lava ngā au e le kou o lisins pe o kai te aha mea e whi maulahi taha e Nusila e foi mō menitini mga whawha bekare but stability koe stable government aia koe kuanga ku viu ka ku osi ange koe ai ki mahina e walu koe ni pe mo tofolo fola ne afio koe te me mau inga taha he kusio i he mga whaa koe ni ke fonuani but a stable government e makatoki makatuunga pe ia align ai te pire hau eiki ki he ngahi whakaamu mo i tau mua o ku tuku lau mea mai me ne afio tukuange ai executive pare mia mo i kau minister ke nofo ia he whiri ai kakai kai oa te nau te o mai o ki au ka pau te nau te o mai hanau nominations ka mahino le vai au ku kai ke nau o kai ke nau o in touch nau tol mo reality o nau hange ni au nau o no for to he foi isolated well kai ke nau na to o pensing ai tai ma foi society ke au tai o e hala au pito ka pau i toi whinga e kau no pere ke nau au ea ke kau whawhawhonga kakai ke nominated ha nau paremia ke au ko si tutune koni tone e ti stage ko se e whare alea ko pau pe ko no pere kau te ton ke nau wha maa popo pe nau tolo whakataula mai ke pure i lere e whonua ko ne lere pe paremia ko wa whainga mea au tuwhi alaki ko mea nau tolge nau intervene ko upe lele kakai pe mai whalu fua whonua ngai po kau Koe tu whake tai ni mi hanga na te tala no ki ai au ku mahino ka te au o koe whake ke tapu he konistu tone i ha whainga mea ku atu pe e mawhai ke mo
ko hai pe kulupu ko te na lava o fodu hapure anga to tafa ko atu ki ai neo ngai ngai fa mama ko ni kulawa ke fai ke fatala no pe aku mahu inga apito ke tau fononga mo ngahi me ko ia ko ne tu ufo ke piveni toko nima toko fitu e hene tu ko ia pe aku mahino pe fo ki na tau fononga mai me pare mia ko ni i he to folofola ko ke e puri ha ka kai fonua na ni fa malo ia ngawe lahi i ki time si whama opo ke ua lahe mau mo ngahi mea pehe. Ka kone tu ufo ko ia e toki mahino pe ka paurewa he kai ke mou te lava o aiha to e to kantiteito toko ua ka mou kai toko taha pe i he pare mia ko tui ko fo inga unu maalunga ia e lava alu ki ai whale area i he tu koen he taini mi. Ka koe fo ke fu faha no ilo ki ai fe a kumou tolu koni ai pureanga lolotonga o kumou ke ngau e ki pe ai sa ke pe fu vave ke fa tala no ki ai e ko tu ko o sini pe Philip te ke mahin no hol ha u a situation no ngi ki mo io kono mo e pana mai so io ko no ngo pe kono mo ni ona ia ko amana ki au ia ke e lava he pare pia au e whakata. Pia mo e to ngai kau whawhawha ngai kakai goni nei e whirifo o mai. Pia ko patuku ke whakataha ko ia. Ko anga whakau patuku pia ke makuraki tisaiti ko hai ha pare mia ene e whakamao popo kai ka hange ko whatanoa ko ku whaka amua ke tau provide stability stable government moving forward. Ko anga whakamu. Ko tuit e o mai go e whai whatahate nau lava talanoa. Mandui whau solo ke talanoa mai whoke ngahi mea whakangofua he lao whakangofua koni sutone. Kau tatonu ke tau hanga o demonstrating o kau ngau e ke rational thinking. Ko se ne tau hanga o whamanate tau teo ni manoa tau koni sutone. O tau pore he centurie lotu centurie ako. Ako e whihui, hame au tau o ai ke tau excuse a ke lao mo mea ngofua. Ka ke tau tatakia ke mea uhinga lelei. Ke lelei whakalukufua. Ai go anga e pakau pe ton ke mau. Ai mama go ia he kau whafong. Ke tupu ai tau teo mai o whakau e kahau e whanua. I he whakapouri mo tua whare. Ka tau mai tala noa he mama. Tala noa he funga te pire. Pe tau ngau e ke whakapoto. Ai o mai tau whihia. Sio mea, sio kita. Mo sio mawhai. Ke neanga tisai te ke future. Oi, whanuan. Koe angai whakau gauso. Solo ka koe wauki. I toi bita ki minte nima. Koe ki whataha. Ke wase ki ai. Koe. Piveni whama opo mai ai pe. E ko tui nai uhinga pe ke pehe ko ta ki hao pe o ki sio ke tunga koe ai whili. Angahingi step koe te mohoko atu ke whili paremia. Kata toki sio atu pe ke ai he wikaha u hoi. E ko tui e tō tau tala noa te mahino nge ai e tuunga ku mouwhanonga. E piveni ka ke whama apo mai painga mea. Te ke loto ki tā whaose aki. Kata toki hoko atu wikau. Koe solo. O whamaro atu pia ko wahenga. I he atuanta whitu. E koe mo ui whi lau ya. Koe lere koe ne mau whanki ngā au e mo whanki mea i he wahenga. Au ke mau toa tutoa mo. Oku nauhanga o mai lau maari e lelei. Positive energy, o ki space. I he fupo i atakai society. Hinga peu. E ko tui. Koe lelei mo e mahu inga e koe e te whakatuha palani.
mo ka venga ke te ki ne hanga puri fua e ko ne tu ko tai mini ke si o ko foi ko pau ke u venga ke u wini mai ai fahinga na ke nau o dia we la he opito pe u mea maharo ai fahinga e una u mau wa ke nau tori e whakamatala e kakaike nau tui nau tori ai bera nau toki whatoanga ai hake taimu oko mau whenga o ake ai o ke he me e koko ena nau ai ke au ko hanga pe o se te take me heni ki he whiri hoko o sol o kai te hata whiri ke he me e te hata he whiri ke he me toki pa mea o fōko ko ke whaiga tau ka au solo ka ki au ka pau te tau hoko atu ono whakalakala kai me time to time o si o ko ki he ngahi kolon nei ka matana vai pe ka ko si o ki ni o ko si mahino au pito pe ko pangi ka wo tai ko wo he pe pe fai nga ka ya pe ko family pe ka ki au nai futo ko lahi pe mau ka me I Filipe family mai ngai me pe ka ku ka ya Ko tui mahalo ki tropu interneti ai minister ko tui mo ilo pe ku te ai fuku mo polokalama hoko atu ki ai ki whata hoko ki ai pea mo katak pe he whaatolo I mai koe tau polokalama ka kona mo oni ku koe osiko whiri o mahino koe mea kehe ia koe hoko atu koe ke he stage koe ni o whiri pare mia me ngai whatongia pe he koe toi mea kehe mo ia mo ngai whatongia pe ia kulotonga whahoko I he tainimi he pureanga koe ni kuna ure koe ni pureanga lotonga kai ore ma ke whakatu koe ia ke whakakate ngai whie mau due process ko allow I he whiri pare mia pea ko tui mahalo koe tahaya ai ngahi uhinga ko ia e mo kina pe mo e tolo I aki ka ko koloa pe ku lava o ka mai ai fafofonga mo e minister I he tau polokalama ko he whiawhini ki asimai wha matal ki he tuunga na ia e whiri I kuna koe nan whahoko pe he foki ki he hoko atu te atu koe ni ke whahoko whiri pare mia mana tu it's too early dainim ke tau pehe ko o si aha mea ia ko o si whakapapau ka ko hange ko e whamatala kune o mai o ku mahu inga ke mau ke tau iha tuunga o ku very stable ku tuunga o ku kai ke malere ngofua holo tu mau ka ku whamalo atu ka te ke mo tolu ia mo lava mai ko tipe mahalo ku moto ai pe ai telefoni ai minister ka tui ka ku whamalo atu ke te motol ko tape mo kau mai tau polo kalama whamalo atu ki tau ka sponsor I he full time I koe ni ai lere hoko mai tau polo kalama wa umai ki o se whiri whamalo atu ke te motol tata te fito ke tau ka sponsor ko ia tu pau ko ia Vipon Media ko tau kau taha ko ia Starek Tupo pe me kau taha no ko ia South Pacific Loans o ku o atu e whamalo lahi ke te motol Iho mo toko ni ko ia iho no whapaanga o e tau kau taha
I he tau ngahi polokalama o kāwai e tau polokalama koini. Whatuwhanua fo whamalo lahi atu ki he tau ka wharekosi ai Francis T. Katz I loto Nuku Alofa o si mau ai ka unga we ai ke awhi atu pe ai hanga ke tau moe pe au building whamalo atu ka ting mo tolu ko toa pe ka mui au mo ngawe aki e tau wharekosi I loto Nuku Alofa toko ni lahia ki he no sponsor ko I e tau ngā polokalama whatuwhanua pia mai ngai polokalama ko ma o atu miheni ka ki ngā tai ko e hanga ki he tau moe pe au building ko tau whare wala page facing store o tu pe mo I loto Nuku Alofa hanga pe ta whaki pe ko ia o e whare kosi hanga pe ke tau moe pe au building ko mi hawalai ko e uta ko ni o atu ki he tau ngahi halotu mo Christmasi wala whafu of au pito te ke lava pe o ma o atu pe mi he page facing store Pega ua fitu, tolu ni mano. Wharekosi, te fonda tau pe ua fitu, tolu ni mano te lawa o fitu taki ki ai. Ngai ke ngā tai ka ku whamalo atu ki ting mo tolu mo ke ia whea ai kautahamaka ko ia Akapei Royal Headstone a te si ka whika telefonia na noa wha, ua noa hiva, fitu wha nima wha taha. Te lawa o ngawe ake nau service no tō maka I ki wha ofa. Ai ngahi malai ko whaanga atu ngahi tāte ngahi whalani mo ngahi kote mo he kesi o atu mo mono mo live stream mo hāfua ngahi ngā ue whahoko tō taha koni te ina koni pa me Brisbane pa malo atu ka ting mo tolu mo ke a whea ni ngā ue o tokoni atu ki ai I he ngā ue kune whahoko I Brisbane Australia ko ngata e tau polokalama e poni, whakataonga pēnā e ongolere ea tu e tau polokalama ka te kumotol, tau toki hoko atu I ha whainga maari e. Ue ke kahau, ka mō mea.